Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-shalihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallah amma ba'du. Ibadallah hadirin wal hadirat jamaah Masjid Asy-Syifa yang insyaallah kita semua mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama-tama yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang hingga ba'da maghrib ini kita masih diberikan kekuatan, keringanan langkah menuju tempat ibadah, dan semoga upaya kita mendapatkan ridho dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga tetap tercurah limpah kepada junjungan alam, yakni habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada kerabat-kerabat, tidak lupa kepada keluarga-keluarganya, kerabat-kerabatnya, sahabat-sahabatnya, itba tabi'ut tabi'in, hingga kita semua selaku umatnya yang tetap setia mengikuti jejak langkahnya, hingga kita semua insyaallah akan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masih di sekitar pembahasan ujian Nabi Ibrahim alaihissalam, bagaimana makna daripada ujian yang diberikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Mari sebagai muqaddimah kita awali dengan surat Al-Baqarah ayat 124. Surat 2, surat Al-Baqarah ayat 124. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ibtada Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imama.
ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين Sadaqallahul azim. Dan ingatkah ketika Ibrahim diuji roh dan beberapa kalimat, lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Ya Allah berfirman, sesungguhnya aku memberikan engkau sebagai pemimpin-pemimpin bagi seluruh manusia. Ya Ibrahim berkata, dan juga dari anak cucuku. Allah berfirman, benar, tetapi jika aku tidak janjiku tidak berlaku bagi orang. Ya. Sadaqallah. Nabi Ibrahim alaihissalam diuji Allah Ta'ala dengan beberapa kalimat, yakni dengan menugaskan perintah dan larangan-larangan. Di antara perintah ujian dari Allah Ta'ala yaitu yang pertama membangun Ka'bah, yang sekarang berbondong-bondong mukminin, mukminat, orang-orang yang beriman berbondong-bondong mendatangi Ka'bah dan itu merupakan milah Ibrahim dan dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Allah menugaskan untuk selalu membersihkannya dari segala macam kemusyrikan, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perintah yang selanjutnya adalah mengorbankan anaknya Ismail alaihissalam. Itu merupakan ujian yang terberat. Kemudian menghadapi Raja Namrud. Dan kemudian sampai dibakarnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Menurut Mahmud Zahram, Nabi Ibrahim alaihissalam telah diberi oleh Allah bermacam-macam pengalaman ujian dan cobaan. Dia diperintahkan Allah menyembelih anaknya. Kemudian perjalanan pulang pergi antara Syam dan Hijaz untuk melihat anak dan istrinya yang berada di kedua tempat itu. Dan bagaimana Nabi Ibrahim ditempa dengan ujian demi ujian, maka Allah tidak menerangkan macam-macam kalimat yang telah ditugaskan kepada Nabi Ibrahim. Hal ini memberi petunjuk bahwa tugas telah diberikan Allah itu adalah besar, berat, dan banyak. Sekalipun demikian, Nabi Ibrahim alaihissalam telah melaksanakan tugas dan beban itu dengan sebaik-baiknya yang membawanya ke tempat kedudukan yang sempurna. Fa'atammahunna. Maka dialah Ibrahim menyempurnakan kalimat-kalimat tersebut, menunaikan ujian-ujian tersebut, menyempurnakan, sehingga Allah menyatakan bahwa Nabi Ibrahim selalu menyempurnakan janjinya.
selalu menyempurnakan ya perintah-perintah Allah. Ya. Nah, itu ujian yang diberikan kepada Nabiullah Nabi Ibrahim. Dan menurut Muhammad Abduh, kalimat tersebut adalah kalimat yang berdiri sendiri, tidak ada hubungannya dengan kalimat yang sebelumnya. Maksudnya ialah bahwa pangkat seorang imam, nabi dan rasul adalah semata-mata pangkat yang dianugerahkan Allah, dan hanya dia sendiri yang menetapkan kepada siapa pangkat itu akan diberikannya. Artinya tidak semua manusia dapat mencapai pangkat itu, sekalipun dia telah melaksanakan segala perintah dan menghentikan segala larangan-larangan Allah. Dengan perkataan lain, pangkat imam yang dianugerahkan Allah kepada Nabiullah Nabi Ibrahim alaihissalam itu ditetapkan atas kehendak Allah. Bukan ditetapkan karena Nabi Ibrahim telah menyelesaikan dan menyempurnakan tugas yang diberikan kepadanya. Agar dia menyadari bahwa pangkat yang diberikan Allah itu sesuai baginya. Dan agar dia merasa dirinya mampu melaksanakan tugas dan memikul beban yang telah diberikannya. Maka setelah dianugerahi pangkat imam, Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah agar pangkat imam dianugerahkan pula kepada keturunannya di kemudian hari. Dan Nabi Ibrahim ini, ya, doa Nabi Ibrahim ini doa yang sesuai dengan sunatullah, ya, sunnah Allah. Anak dan keturunan sambungan hidup bagi seseorang, yaitu suatu cita-cita yang tidak sanggup dicapai semasa hidup di dunia. Itu diharapkan agar anak dan keturunan dapat menyampaikannya. Sehingga tugas imam merupakan tugas yang suci dan mulia, karena pemberian tugas itu bertujuan hendak mencapai cita-cita suci dan mulia pula. Jadi sangat jelas sekali pangkat imam yang diperoleh, ya, oleh Nabiullah Nabi Ibrahim itu linnas, bagi seluruh manusia. Walaupun keadaan Nabi Ibrahim telah tiada, ya, kita sebagai umat Nabi Muhammad yang diberikan petunjuk oleh Allah, bahkan di dalam petunjuk ini dimuat kisah Nabiullah Nabi Ibrahim supaya diambil ibrah, supaya diambil pelajaran, sehingga dalam menempuh kehidupan di dunia ini, ya, sesuai dengan yang diikuti pula, ya, oleh Nabi Ibrahim. Kemudian Allah pun memerintahkan kepada Nabi Muhammad SAW, anittabi' millata Ibrahim hanifa, supaya mengikuti milah Ibrahim yang lurus. Artinya, ya, kita akan menemukan bagaimana sosok Nabiullah Nabi Ibrahim itu akan selalu dikenang sampai hari kiamat kelak. Karena ajaran-ajaran milah Ibrahim itu, ya, diperintahkan oleh Allah untuk diikuti oleh umat akhir zaman, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita perhatikan dulu Quran surat An-Najm surat 53 ayat 37. Surat 53 ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى صدق الله العظيم. Dan lembaran-lembaran yang telah disempurnakan itu bahwa seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain, dan bahwa manusia hanya memperoleh apa yang telah diusahakannya, dan sungguhnya usahanya itu melakukan kejahatan kepadanya. Ya. Dan lembaran-lembaran Ibrahim yang selalu menyempurnakan janji. Ini kaitannya dengan fa'atammahunna, maka disempurnakanlah olehnya. Perintah-perintah Allah itu disempurnakan, ujian-ujian Allah sempurna dilewati. Dan lembaran-lembaran Ibrahim yang selalu menyempurnakan janji, yaitu bahwasannya seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain, dan bahwasannya seorang manusia tiada memperoleh selain apa yang telah diusahakannya, dan bahwasannya usahanya itu kelak akan diperlihatkan kepadanya. Ini ya sebuah keyakinan bahwa Allah menyatakan bahwasannya seorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Makanya tidak mentang-mentang Nabi Ibrahim itu walaupun seorang anak yang telah ya diberikan nubuwah kenabian, tetap saja terhadap orang tuanya ya, yaitu Azar, tetap saja terus memperingatkan, karena seorang yang berdosa tidak akan dapat memikul dosa orang lain. Jadi udah masing-masing. Dan bahwasannya seorang manusia tiada memperoleh selain apa yang telah diusahakannya. Jadi tergantung amal-amalan teh jelas gitu. Makanya kenapa pada kesempatan berkurban ya, itu tentu yang akan diperoleh oleh seseorang manusia tidak akan memperoleh selain apa yang telah diusahakannya, diamalkannya, pokok nama. Dan bahwasannya usahanya itu kelak akan diperlihatkan kepadanya. Saufa yuro. Usaha nate akan ditinggalkan, diperlihatkan. Jadi fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarahu. Saufa yura yarahu. Kelak akan diperlihatkan. Barang siapa yang mengamalkan walaupun sedikit saja. Ya. Fama ya'mal misqala dzarratin syarran
keburukan pun yarahu, akan diperlihatkan. Begitupun ujian, cobaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, itu tentu Nabi Ibrahim yakin bahwa usahanya itu semuanya akan diperlihatkan oleh Allah kepadanya, dan tentu itu merupakan sebuah ujian yang nyata yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak main-main Allah memberikan ujian kepada Nabi Ibrahim ini adalah untuk menyatakan bahwa benar ujian yang dilewati oleh Nabi Ibrahim itu adalah ujian yang nyata. Surat 37 surat As-Saffat ayatnya 106 sampai 37, 106 sampai 111. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Wa fadainahu bidzibhin 'azim. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata, dan kami tebus anak dengan seekor sembelihan yang besar, dan kami abadikan untuk Ibrahim pujian di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Selamat sejahtera bagi Ibrahim. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sungguh dia termasuk hamba kami yang beribadah. Sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata. Ketika perintah Allah untuk menyembelih Nabi Ismail alaihissalam, Allah menyatakan sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata. Dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Dengan seekor sembelihan yang besar. Jadi kalau menurut ayat ini wa fadainahu bidzibhin azim. Bidzibhin azim itu sembelihan yang besar. Berarti aturan
Kurban teh kuduna mah nu baradag gitu kan. Tapi kan ayat-ayat deui cenah fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kalian kepada Allah, Allah yang menyatakan, fattaqullaha. Bertakwalah kalian kepada Allah mastata'tum, sekemampuan kalian. Emang sih ari hoyong mah kahoyong mah kan agungnya. Kurban teh sapi nu saton. Kahoyong mah hoyong sadayana oge. Atuh domba-domba anu terbaik teh kan domba-domba Garut. Wah, anu sabaraha eta? Dogar nya 10 juta minimal. Aya domba Garut mah 10 juta. Gitu. Ya, pamininggal dina ieu mah dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Berarti kedah nu agung. Ya, tapi ya kembali kepada ayat yang lain bahwa Allah berfirman, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kesanggupan. Nya sanggemna anu domba anu 2,5 juta aya keneh aya. Domba anu 3 juta aya. Dugikeun ka domba anu 10 juta aya. Kan gitu. Berarti sesuai dengan kemampuan. Nah, Allah tidak akan membebani. Kemudian wattarokna alaihi fil akhirin, kami abadikan untuk Ibrahim itu pujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Coba. Ayat ini nyata. Ya. Kami abadikan untuk Ibrahim pujian yang baik di kalangan orang-orang yang kemudian. Sok nepikeun ka urang sholawat oge, dina salat dituduhkeun ku Nabi Muhammad teh ka Nabi Ibrahim. Itu. Nah, itu adalah keabadian pujian yang baik. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama seperti shallaita ala Ibrahim wa ala ali. Tuh kan, sebagaimana. Jadi inilah kenyataan nyata bahwa Quran ini benar-benar nyata. Yaitu kesejahteraan dilimpahkan atas Ibrahim. Allahumma sholli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya ia termasuk hamba-hamba kami yang beriman. Ternyata iman, garis bawah namanya. Ya. Jadi penekanannya adalah iman. Tidak semata-mata Allah menguji, kecuali ujian itu adalah untuk menguatkan keimanan seseorang. Jangan kata Allah kalian mengatakan iman. Jangan kalian mengatakan aku beriman sebelum aku mengujinya. Dan pasti akan aku uji. Walah, kepastian ujian teh. Wala nabluwannakum. Kemudian wa nabluukum. Ya, bisyarri wal khairi fitnah. Akan aku uji wa nabluukum kalian. Bisyarri dengan keburukan, wal khairi dengan kebaikan, fitnatan sebagai ujian yang fitnah, sebagai fitnah yang sebenar-benarnya, ujian yang sebenar-benarnya. Jadi ya kembali kepada memahami ayat ini, kenapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Ibrahim supaya mengikuti kepada Nabi Muhammad. Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad untuk mengikuti milah Ibrahim. Karena ujian yang sangat berat dirasakan oleh Nabi Ibrahim itu akan dirasakan pula oleh umat akhir zaman ini. Umat Nabi Muhammad. Umat Nabi akhir zaman. Ini akan dirasakan.
ujian beratnya, bagaimana menghadapi berbagai macam ujian demi ujian. Kuncinya adalah iman, keimanan. Karena dengan ujian itu Allah hendak mengetahui. Fala ya'lamanallahu alladhina amanu wa la ya'lamannal kadzibin. Punten. Sodaku yang benar imannya atau yang dusta imannya. Ya. Ujian Nabi Ibrahim ini tentu akan terjadi pula dengan ujian yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim diuji oleh Allah untuk mengorbankan anaknya. Kita umat Nabi Muhammad untuk mengorbankan, ini rahasia Allah untuk orang yang beriman, maka akan timbul keinginan yang sangat luar biasa. Jadi sebetulnya kemampuan itu tolak ukurna ternyata bukan banyak hartanya. Ya, katakanlah tolak ukur kemampuan berkurban kan bukan hanya orang yang berharta. Faktanya adalah orang-orang yang tidak punya harta pun geringan are marketkeun hayang kurban bisa tadi ini oge geringan tah. Nu di-share ku abdi ka grup. Nya seorang nenek-nenek saking ku hoyong naon kurban berarti nu bijilna tina keimanan. Min taqwal qulub. Tiap tahun. Asal nama cenah geuningan mere artosna. Kemudian katanya si nenek itu mere kambingna we. Itu da meureunnan naon teh bisa ngukut eta kambingnya. Kunaon ku iman. Nah, diuji urang teh ku keimanan teh. Nya sok kadang kan pabeulit wae nya urang mah pabeulit pemikiran teh. Aya keur kurban, kumaha keur itu keur ieu. Sampai ka aya naros ari kurban tiasa namut. Sah kan gitu nya. Sampai di waler tiasa asal bisa kabayar. Jadi kemampuan orang bisa aja bisa nyadar we. Boleh kan gitu. Dijawab boleh. Gitu. Bade kurban namut heula boleh. Asal kaukur gitu. Kaukur saya bisa mampu bayar. Kaukur boleh. Setiap orang yang beriman itu pasti diuji. Pasti diuji. Ujian itu pada seseorang apa langsung ujian, siksaan atau laknatan dari Allah ciri-cirinya. Iya. Dibuka dulu ayatnya Pak, surat 29 ayat 2 dan 3. Surat 29 Alhamdulillah. Tekaraosnya 29 ayat 2 dan 3. Mangga Bapak we nu ngaosna hartosna we langsung. Apakah manusia mengira bahwa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami telah beriman dan mereka tidak diuji? Dan sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka, maka Allah pasti mengetahui orang-orang yang benar dan pasti mengetahui orang-orang yang dusta. Ya. Nanti dibahas setelah azan. Kita tutup dulu, adzan dulu. Terus salat dilanjutkan. Ya, alhamdulillah kita lanjutkan kembali. Kita baca kembali Quran surat 76, surat Al-Insan ayat 2 dan 3. Surat 76 surat Al-Insan ayat
2 dan 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Sadaqallahul azim. Sungguh kami telah menciptakan manusia dari setetes mani yang bercampur, yang kami hendak mengujinya dengan perintah dan larang. Setelah itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Sungguh kami telah menunjukkan kepada mereka jalan yang lurus. Ada yang bersyukur, ada pula yang kufur. Sadaqallah. Jadi semua manusia yang telah Allah ciptakan, inna khalaqnal insan min nutfatin, itu dari setetes air mani, nabtalihi, ya, amsaj yang bercampur, nabtalihi yang kami hendak mengujinya, nabtalihi. Jadi tidak ada yang lolos daripada ujian. Makanya Nabi Ibrahim alaihissalam adalah sosok yang menjadi tauladan, imam, yang begitu banyak ujian-ujian yang menimpa, yaitu dengan perintah dan larangan. Pun manusia, ya, yang telah diciptakan oleh Allah, semuanya tidak akan lepas daripada ujian tersebut. Tadi, ya, pertanyaan Pak Toto, orang yang beriman diuji apakah personal ujiannya atau ujian kolektif gitu kan, ya. Dua-duanya, baik ujian terhadap personal masing-masing, diuji keimanannya, maupun diuji kolektif keseluruhan. Begitunya. Oke, enak masing-masing diuji, pastilah, ya, pasti ada ujian-ujiannya. Nah, berjamaah pun kolektifnya sami diuji. Karena Allah nabtalihi, hendak mengujinya. Justru kan Allah menciptakan alam dunia ini adalah alam ujian, gitu. Alam ujian, alam permasalahan yang tidak akan pernah, ya, putus dan yang tidak akan pernah berhenti selama manusia itu hidup di alam dunia. Nabtalihi, kami hendak mengujinya. Makanya faja'alnahu sami'an basira. Karena itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Apakah dia akan mampu mendengar
berita-berita yang disampaikan oleh Rasul, ya, dari ayat-ayat Allah. Kemudian mampukah dia melihat kebenaran firman-firman Allah. Makanya ayat selanjutnya, inna hadainahus sabil, sesungguhnya kami telah menunjukinya jalan yang lurus, imma syakiron, ada yang bersyukur, wa imma kafuron, dan ada pula yang mengkufurinya. Maksudnya apa? Ketika diuji, gitu kan? Kalau orang yang paham, maaf ya, sekalipun meninggal, eta teh cenah kudu bersyukur dulu ke Allah. Ya, imma syakiron wa imma kafuron. Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngan lamun eta dipraktekkeun di umum, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wah, ieu katingali nu ngewana teh. Kanyahoan cenah. Kajeng alhamdulillah heula, alhamdulillah cenah innalillahi. Parantos mulih ka rahmatullah. Wah, ieu nu ngewa, alhamdulillah heula. Allahu Akbar. Betul ya, Rasulullah SAW menyatakan kan dalam sebuah hadis, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi katarima anak ku jalma nu iman mah alhamdulillah muji heula ka Allah. Bahkan ketika Rasulullah SAW melihat orang yang tidak normal saja berjalan, include sampai ke alhamdulillah heula. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal. Segala puji bagimu ya Allah terhadap segala sesuatu. Sampai ka ningali anu pincang mapahna gitunya. Itu sampai Rasulullah menyatakan alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagimu ya Allah ala terhadap kulli segala hal, sesuatu yang ada. Gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur. Imma syakiran wa imma kafuran. Bahkan Allah menyatakan, jangan kamu menyangka bahwa kamu akan masuk surga sebelum aku uji. Nah, eta. Surah Al-Baqarah ayat, coba dibuka, 214. Surat Al-Baqarah Surat 2, Surat Al-Baqarah ayat 214. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum. Hasibtum an tadkhulul jannata walamma يأتكم مثل الذي خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول مستهم البأساء والضراء
الضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله حتى يقول الرسول والذين آمنوا متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب صدق الله العظيم. Pak Didin, mangga Pak Didin. Oh, Pak. Akan masuk surga padahal belum datang kepada cobaan seperti yang dialami orang-orang dahulu sebelum kamu. Mereka ditimpa kemelaratan, penderitaan dan diguncang dengan berbagai cobaan, sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya berkata, kapankah datang pertolongan Allah? Ingatlah, sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat. Ya, sadaqallah. Ketika ada seseorang yang curhat dengan problematikanya, jadi seolah-olah dengan diberikan problematika teh asa mumet gitu kan, aduh, kudu kumaha ieu. Gitu. Padahal di sisi lain Allah menguji dengan kebaikan. Apa? Ku sehatna oge gitu nya. Awak sehat itu kan, keluarga sehat gitu. Cuma nu teu sehat teh cenah saku. Gitu nya. Itu nu teu sehat teh eta pesak. Sampai ka permasalahannya pasti duniawi gitu kan, ekonomi dan sebagainya. Padahal kalau kita paham terhadap ayat ini, apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga? Padahal belum datang kepadamu cobaan, ujian sebagaimana hanya orang-orang yang terdahulu sebelum kamu. Mereka, kata Allah, ditimpa malapetaka, ditimpa kesengsaraan, kemelaratan, serta digoncangkan dengan berbagai macam cobaan. Wazulzilu, itu digoncang dengan goncangan-goncangan. Wah, liur teh, masalah demi masalah. Makanya saya bertanya ya, saya istilahnya apa? Ya, mempertanyakan katanya. Rasul saja ya menyatakan, Rasul saja yang notabene disebut orang yang telah diberi nikmat oleh Allah, ya kan, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Ya Allah, tunjukilah aku ke jalan ihdinas siratal mustaqim, ke jalan yang lurus. Siratal ladzina, yaitu jalannya orang-orang yang an'amta alaihim. Jalannya orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka. Nah, ayat itu ditafsirkan dengan ayat surat 4 ayat 69. Bahwa orang-orang yang mendapat nikmat cenah minan nabiyyin, as-siddiqin, suhada, solihin. Pertanyaannya, orang yang telah an'amta alaihim, orang yang telah Engkau beri nikmat ya Allah, para nabi, apakah para nabi orang yang telah diberi nikmat tidak ada ujian, cobaan? Lebih gede ujian cobaan lagi. Diusir, bahkan akan dibunuh. Wah, itu ujiannya luar biasa. Wazulzilu. Sampaikah Allah menyatakan hatta yaqular rasul, sampai Rasul
walladzina ma'ah, ya, dan orang-orang yang beriman, walladzina amanu ma'ah, orang-orang yang beriman bersama Nabi itu mengatakan, mata nasrullah, iraha atuh Gusti, itu pitulung ti Allah teh. Sampai ka amalan-amalan naon atuh Pak Ustad anu tiasa naon menyelesaikan problematikanya, amalan naon? Ya amalannya takwa. Terus amalannya amalan naon? Bingung abdi ngajawabnya siapa? Loba amalan. Yang harus diamalkan gitu banyak sebetulnya. Maksudnya beneran anu mana heula atuh. Nya sok we takwa we. Muhun gitu. Sok we pokona mah tuturkeun, perintahkan Allah, mengujinya dengan perintah dan larangan. Sok we jalankan perintah Allah dan jauhi larangan Allah, berarti takwa beneran. Itu simple. Maka cek pidawa Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraj. Itu barang siapa yang bertakwa berarti Allah akan memberikan atau menjadikan jalan keluar. Gitu. Sok we takwa we sok pokona mah cek Allah mah jalankeun perintah Allah tos. Mohon Pak Ustaz abdi teh kan ngajalankeun ieu teh kan gitu. Terus amalan mana? Amalan-amalan loba masalahna mah amalan teh. Ya udah, amalan-amalan sunnahnya laksanakan. Geus puguh ari wajib geus teu dibahas deui eta mah wajib. Berarti mereka ada peningkatan amal. Amalnya adalah amalan-amalan sunnah. Betul, sok bangun malam, baca Quran, sholat malam, kan gitunya. Kemudian saum sunat, itunya. Karena dalam amalan itu ada yang amalan itu bisa dijadikan wasilah pertolongan Allah. Ya, kisah tiga orang Bani Israil teh geuningan. Anu nuju ka hutan belantara ceuningan. Kemudian terjadi hujan lebat, ngiuhan takaguha, sup. Ari ternyata longsor, da tertimpa hujan beureun si batu nu gede. Gulutuk, ari ngagulutuk, nutupan pisan leuhang wah. Waduh. Keur mah poek erek disurungkeun, lain surungkeuneun ieu mah da batu bada gitu. Nah, maka di antara tiga orang itu ada yang menyatakan bahwa sok cenah. Anu bakal nulungan urang teh amal urang. Sok wasilah, sok cenah. Wabtagi ilaihil wasilah. Sok tangan wasilahna naon? Wasilah teh naon? Perantara. Cukang teh naon? Jembatan. Cukang lantaran, jembatan. Perantara akan sampainya terhadap pertolongan Allah teh ta ieu naon ieu? Jalanna naon? Cukangna naon? Jembatannya apa? Oh, amal nih, amal urang. Maka yang tiga orang itu sok dirinya boga pengamalan amal naon. Yang pertama, saya mempunyai orang tua dan ternak kambing. Nah, saya perah susu kambing itu, saya istilah nama geus menang non meres teh can waka dibikeun ka sasaha sancan ka indung ka bapa. Gitu. Maka si hasil perasan itu, walaupun anak saya meminta merenghek, sok sadayaan ceurik bapak hendak ngajak cicing. Keheula keur nini jeung aki heula, keur indung bapana heula. Sampai walaupun sedang tidur saya tunggu cenah. Sampai dia bangun. Lalu aku berikan susu itu. Itu. Tah, ya Allah, lamun teh mah ente amalan abdi gitunya. Amalan nu jadi abdi kanu jadi indung jeung bapa. Nah eta teh tiasa teh janten pertolongan Allah dengan perantaraan amalan itu.
Nah ternyata si batu teh ya bergeser cenah. Tapi melenge encan molongo. Lumayan lah aya cahaya kan gitu. Tah nu kadua cik atuh cenah boga amalan naon ya. Sok nu kadua amalan naon. Yang kedua amalannya dia suka terhadap wanita hiji istri anu geulis. Tah hiji mangsa nu geulis eta teh ngahutang. Nginjem duit kabeneran pan. Non mobok manggih gorowong cenah mobok teh oranana. Aya gorowong berarti teu kudu dituluykeun. Aya jalan komo mentas nah gitu. Keur mah hayang tabah aya pangabutuh. Wah, di dieu kesempatan ya. Kan gitu. Ternyata benar cenah. Eta awewe nu geulis teh namut artos kemudian nya ditawaran weh meureun teu kedah mayar. Mayar nama gitu nya. Kutaheun. Itu. Nah, maka cenah begitu kesempatan anu yalah kesempatan yang pokoknya mah sakop-kopeun cenanya gitu. Begitu akan aku naon atunya akan aku gauli gitu. Ternyata dia si perempuan itu menyatakan jangan pecahkan naon cenah disebutna teh. Entong ulah waka dipepeuskeun. Naon atulah pokona mah bahasana teh. Sebelum halal cenah. Da dirinya cenah ngoreja teh inget ka Allah. Gitu. Alah. Itu. Teu tulus cenah. Da dielingan tah cenah ku awewe eta teh. Wah, lompat we cenah ditinggalkeun. Padahal kesempatan itu ya Allah kalau memang amal itu akan menjadi wasilah terbebasnya dari pertolongan Allah ya Allah. Tah kakara we tinu melenge jadi molongo. Tapi can bisa keluar. Bergeser juga cenah tapi sedikit. Aduh. Masih keneh ya sereg keneh can bisa keluar ya. Nah, yang terakhir kan coba ya, apa nih yang menjadi pengalaman amal apa? Saya pada waktu itu cenah punya beberapa karyawan di bidang ternak. Aya karyawan nu hiji mah teu dicokot gajihna teh cenah. Tah hasil ngangon domba teh. Eta si gajihna kudu nunganana teh dibelikeun domba. Meureunnan duka sabaraha jodoheun meureunnya kan gitu. Tah teu datang tah cenah pagawe teh jo leos we cenah indit. Abdi inget wae cenah ka anak buah teh. Urang belikeun domba we. Sing horeng domana teh anakan nepikeun ka teu datang keneh wae nepikeun ka loba anakna teh. Dua baranahan sampai ka cenah pinusa ieu teh sabukit cenah kan gitu. Ari torojo teh datang minta gaji cenah. Abdi cenah bade nyanak eta we cenah gaji abdi. Tuh gaji mana mah itu. Wah tong heureui cenah nya. Ho itu cenah gaji di dinya mah. Itu tuh domba anu sakitu lobana kan itu. Kumaha caritana nya? Diceritakeun we. Bahwa gaji di dinya saya dibelikan domba. Domba nah ternyata kan gitu. Nepikeun ka jadi loba itu sok eta lillahi taala, sok eta milik ente kan gitu. Wah di dinya eta batu ngagorolong. Ya Allah, kalau memang ini adalah amalan yang akan menjadi wasilah pertolonganmu gitu. Da eta mah cenah harita keneh gulutuk we tuh geuningan. Berarti amalan orang oge tiasa janten menjadi jalan keluar dari problematika yang kita hadapi. Benar. Kan cerita-cerita orang Mekah mah geuningan cenanya
Kenapa mereka ketika punya penyakit encan wakaka tabib kan dokternya, tabibun, dokter. Jadi dokter di Madinah, dokter di Mekah mah teu payu. Sabab jadi lamun aya karasa naon teh teu wakaka tabib. Tapi di ubaranana teh ku istighfar heula anan. Lamun ku istighfar cager berarti bener. Itu aya kasalahan anu kudu diistighfaran gitu. Nya. Lamun ku istighfar masih keneh can keneh cager cenah penyakit teh ku sodako. Wah, sodako. Panari urang mah sodakohna ka dokter. Ka dokter sodako teh ditarif cek dokter teh. 100.000 bisa nawar. Atau ditawis ku abdi jadi 400 teu tiasa. Teu tiasa nawis kan gitu. Tah, begitu dengan sedekah cageringannya masih kene wae baru jalan terakhir pariksa ka dokter. Gitu orang itu mah cenah. Nah, artinya cobaan, ujian itunya tadi seperti kisah yang curhat tadi, kudu kumaha atuh abdi teh. Nyesok beramal saja. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sok beramal we beramal, i'malu sok digawe we digawe. Bra amalkeun. Kerjakanlah apa yang diperintahkan. Kan upami dina surat Al-Baqarah doa manya fa inni qarib ujibu da'wat idza da'ani falyastajibuli. Sok atuh nya surat 2 Al-Baqarah 186 teh kan falyastajibuli wal yu'minu bi, kan dua syaratna teh sok ngadoa keku kaula diijabah, tapi syaratna diijabah doa teh falyastajibuli, hendaklah engkau melaksanakan perintah-perintahku wal yu'minu bi, dan berimanlah kepadaku. Berarti dua syarat dikabul doa, seluruh perintah dilaksanakan dan beriman kepada Allah. Iya benar. Jadi intinya mah naon? Takwa ngajalankeun parentah we sok. Pasti aya solusi. Gitu. Kumaha nya jalankeun we. Tapi kalau udah takwa, iman dan takwa tidak ada lagi cobaan. Aya, cuman maksudnya teh kieu. Jadi si ujian cobaan teh selalu ada jalan keluar. Kan wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yattawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Kemudian barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memudahkan urusannya. Gitu kan? Terus kiringan ayat at-tolak teh didinya teh. Gitu. Artinya apa? Ketika ada lagi permasalahan, ariku takwa mah aya deui solusinya. Ada lagi, da mau beres-beres atuh, salilah hidup mah tuluy we aya masalah. Nah, gitu. Nah, pas butuh solusi aya jawabanana teh gitu. Pas itu aya, karena dengan istilah nama dengan melaksanakan takwa. Nah, demikianlah Nabi Ibrahim alaihissalam ketika diperintah teh jalankeun we. Walaupun seolah-olah akan celaka kan gitu. So, ketika ibunya Nabi Musa alaihissalam diperintah oleh Allah untuk malidkeun Nabi Musa, pan secara akal mah atuh palid di mana palid nyangsang atau nyangsang teh balik atuh paeh meureunnya budak teh kan gitu. Tapi teu ceuk Allah teh sok palidkeun yakin teu iman teh. Jalankeun dipalidkeun budak teh nya meureunan nganggo naon? Nah gitulah pokoknya mah nganggo alat we anu bisa nyelametkeun eta budak. Nya karanjang anu teu tembus cai lah gitu. Bari kan aya ikhtiar naon? Tuturkeun ku lanceukna. Meureunnan kan begitu dipalidkeun teh sok tuturkeun cenah. Tuturkeun kudu jadi lanceukna, nutur-nutur ari gok teh alah sia cenah. Kapanggih pisan ku pamajikan Firaun deui.
Da naon si sungaina teh deui kan kitu nya. Si sungaina teh dibelokeun ka istana tah. Paranti ibak gitu sungai Nil teh nya. Tah begitu ada ribak cenah, alah aya nu angkleng-angklengan. Eta naon gadiekeun. Begitu dibuka, alah aya budakan tah. Skenario Allah mah nya. Anu tadina budak lalaki teh diparehan, ieu mah manggih. Kan sakumaha naon kumis baplang oge jangkung badag ari ku pamajikan mah amun mama amun ieu mah cenah cek istri Firaun teh nya Siti Asia teh nya walaupun program bapak teh cenah nya maehan budak lalaki iwakeun mah ieu mah ulah da di imah urang mah nya ka Allah aja. 8 orang ketemu budak gitu geus ieu itu sempat Firaun oge meureunnan curiga teh nya tapi skenario Allah atuh kudu kitu ya kitu nya kan perintah Allah seolah-olah seperti anu nyilakakeun perintah Allah seolah-olah jiga anu ngarugikeun sok zakat nya aduh kan ngahulang-hulang rek zakat teh heueuh nya kan seolah-olah jika dorek ngarugikeun nya sok kurban ada kurbannya geus kabayang kan kurban teh aduh paling leutikna 3 juta ayeuna bisa DP motor kan kadinya geus hitung-hitungan we tah kitu nya jadi seolah-olah perintah Allah itu seperti anu rek ngarugikeun tapi kata Allah justru ketika dilaksanakan itu apa yang didapat kepuasan batin kebahagiaan perintah Allah kita ngajalankeun salat da urang geuningan geus ngalaksanakeun salat nya teu karasa kusasanya ku diri urang sorangan we tak kitu. Nah jadi artinya berbagai macam ujian, cobaan yang ditimpakan kepada Nabi Ibrahim itu nya sesuai dengan yang kita alami di akhir zaman ini. Makanya kemarin dibahas bahwa kenapa nih hikmahnya Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad justru harus mengikuti Nabi Ibrahim. Ternyata itu ujiannya akan lebih besar. Di akhir zaman ini ya perusak akidah, perusak keyakinan, keimanan. Itu ayeuna lamun teu upami henteu diarahkeun ka Nabi Ibrahim, ya kalau tidak diarahkan ke Nabi Ibrahim, bagaimana mungkin akan mendapatkan pelajaran yang sangat berharga dalam menghadapi berbagai macam ujian dan cobaan. Makanya ujian Nabi Ibrahim itu adalah enteng cerminan ya bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu kita yaitu umat akhir zaman ini. Jadi supaya mengambil ibrah pelajaran yang sangat berharga dari peristiwa ujian demi ujian yang ditimpakan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Maka dalam surat Al-Baqarah ayat 214 pun kita jangan mengira asup surga teh can diuji, pasti aya ujian dan cobaan. Cuman kadar ujian itu la yukallifullahu nafsan illa Allah tidak akan memberikan beban yang berat kecuali yang sanggup memikulnya. Itu nya kadada sakaduga. Cuman ada yang namanya apanya? Ayalah ada suatu istilah yang istilah itu nya orang entong hoyong menggunakan istilah itu. Salah hilap deui naon istilah nantinya. Ada suatu istilah di mana diterangkeun di dinya teh upami urang can waktuna boga imah itunya ulah sok hayang
naon istilah nama wawanianan cenah nepikeun ka naon sangangna kitu nganjuk imah teh itu akhirnya kan berat itu bagi dirinya berat. Lamun orang cenah can waktuna boga kendaraan mobil tong maksakeun unjak anyuk nu mahal kan gitu nya. Ya emang bakal menjadi beban berat bagi dirinya. Lamun orang can waktuna jadi eta teh aya Allah abdi hilap deui nya. Naon istilahna teh? Ada istilah Arab. Jadi kalau memang kita belum waktunya, kita jangan memaksakan diri. Sok we heula jalani we kitu nya. Da Allah oge perlahan akan memberikan kemampuan. Itu. Nya kan sampai ke Allah teh menjamin bagi seseorang yang belum menikah, kemudian menikah kan dijamin. Ya, dijaminan teh naon? Jika kamu miskin, inta iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Jika kabuktian eta panganten teh sangsara, da engke geus karawin mah mikir ceuk Allah teh meunang kayak dibere karunia, dibere kabeungharan. Sebab pasti rata-rata kalau orang yang bertawakal kepada Allah tadi teh ya solusina aya, rezekina teu disangka-sangka, dimudahkeun urusanana. Segala rupa bisa aya. Yang penting sok we jalankeun katakwaanana gitu. Itu. Nah, itulah sekelumit ya peristiwa Nabi Ibrahim alaihissalam ketika ibtala Ibrahim, ketika Nabi Ibrahim menerima ujian-ujian, cobaan demi cobaan. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tidak terlepas daripada ujian-ujian yang menimpa beliau dalam surat Al-Baqarah ayat 214 ini. Nah, maka cara mengatasi berbagai macam ujian tersebut itu adalah naon? Takwa. Teu aya deui panjinglarna teh takwa we atos. Karena mangga tinggi pisan. Ya. Allah. Masya Allah. Masya Allah. Jadi sieun ya. Tenang we. Allahu Akbar. Betul. Ya. Eta mah henteu. Ta eta, ya Allah. Ada seorang yang dilihat oleh seorang ulama caranya, seorang perempuan yang dilihat. Jadi meureun kunaon ku basirohna, ku mata batin basirohna. Ieu cenah hiji istri, jadi si ulama itu teh bukan melihat dari paras kecantikannya. Cuman jadi naon ada tergambar di air mukanya cenanya cahaya kebahagiaan dari Allah gitu kan. Sehingga berpenasaranlah naros. Kieu pertarosanana teh mun ceuk urang mah ceuk ece emanya ditinggal cenah ku abdi jigana teh ece teh eueuh deui lah di antara awewe di dieu mah iwa ti ece anu merasakan kebahagiaan sabab katingali cenah ece teh jiga nu bunga teh jigana bari nereci duh kitu nya nya bungah pisan abdi teh. Tapi dina kabungah ieu teh tersimpan kapeurih anu memang kapeurih eta teh nu jadi ujian. Tahukah engkau wahai cenah Syekh cenanya cek anjeunna teh.
saya justru orang yang paling terberat lah lamun dibandingkan ujian-ujian naon nu sanesna mah kitu nya. Nah kunaon aya kajadian naon diterangkeun eta cenah geuning. Ku si ibu eta teh kitu nya. Ya, jadi awalnya cenah suami saya menyembelih kambing cenah mencit domah hareupeun budakna. Tah ari ceuk budak teh deui anu lalanger, "Yu urang anyang-anyangan pepencitan." Adina nu dipencit nyaan. Begitu cenah besi pencit, soak budak teh nya. Da meureunna nyaan tah adina maot. Manehanana lancukna lompat ka leuweung. Di leuweung dihakan. Mun singa teh mah dihakan singa di budakna teh cenah. Diberi oge ku salakina atuh salakina jeung salakina dihakan. Cenah kitu. Tah begitu merik budak eta jeung salakina oge abdi teh cenah ninggalkeun budak orok, ari budak orok beureunan. Kalaka nyebak cai ka banyu ku cai panas. Gitu. Beak we cenah. Halo nya. Ti mimiti budak cenah salakina nepikeun heuh beak we. Katurung katutu. Itu. Meureun kitu nya. Persis kitu meureun nya. Bapana. Oh ayeuna teh bertubi-tubi nya. Nah. Sok walranana surat Al-Baqarah kene. Ieu walranana ayatna hanapeunana. Sok 216 eta walranana sok. Jawabannya itu, mangga cik tarikeun. Artinya. Dua ratus enam belas. 116 coba ditarikeun. 216 eta hanapeunana, hanapeun nu neme. 216 boleh jadi kamu kahartos teh memang ieu teu acan kahartos. Ieu kahartos teh ku ayat ieu. Encan teu acan kahartos nya. Ieu kan contoh dicontohkeun ku Allah teh perang teh saha sih nu hayang perang? Da ketir atuh ngaran perang mah. Nya sararege emung, sararege alim. Nya diberebet atanapi naon ngajelegur atanapi saling naon saling pencit atanapi saling kumaha kan nya alim kan itu. Nah, ngabunuh atau dibunuh diwajibkan atas kamu berperang. Heuh wajib, ada wajib berenang. Kudu ulah nolak dan diwajibkan atas kamu berperang. Padahal berperang itu adalah sesuatu yang kamu benci. Ya, aralim sareng aduh ulah perang atuh. Nah, boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu. Kartos teh. Sesuatu yang kita benci padahal itu adalah amat baik bagimu. Contoh tadi kejadian anu menimpa guru ibu teh nya. Nya geus naon? Kebakaran, kemudian kematian, kan itu dibenci. Padahal sesuatu yang boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu. Padahal eta teh hade. Munguh Allahnya kade, lain munguh manusia, ari munguh manusia mah sareng ge sieun. Matak tadi we beje, heuh tong soleh-soleh teuing euy.
Tapi gede. Yakin si Umi yang nama mau ngadongeng ka batur, Ustaz. Hah? Yakin si Umi yang nama mau ngadongeng ka batur. Mau ngadongeng ka batur. Ieu. Bisa teh pae di Brunei. Nya. Dulu gimana? Moa. Oh iya, benar. Ya. Ya. Betul. Jadi semakin tinggi keimanan, semakin besar ujian, maka semakin disayang sama Allah. Tapi itu teh besar ujian itu menurut orang-orang yang itu bagi orang yang takwa itu mah enggak. Oh benar. Biasa. Kami nabi teuing. Iya gitu. Dia mah biasa aja dulu nanti dia mengharapkan itu pertemuannya di akhirat. Benar. Ya. Kita yang enggak jangkau sana perlu berat gitu. Ya. Seperti ya sama kan kejadiannya Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub itu sebelum ditimpa penyakit naon heula? Beak heula hartana kahuruan. Eta teh dina cerita Nabi Ayub teh sebelum dia tertimpa penyakit teh. Da eta setan anu ieuna. Ya Allah izinkan aku menguji Nabi Ayub alaihissalam. Itunya. Pantes we cenah Nabi Ayub taat teh da loba harta narek dibeakeun hartana Gusti. Habis dah semua hartanya, terbakar. Sampai naon? Oh, ladang pertaniannya habis terbakar sampai ka naon istilah nama? Habis sampai ka peternakan juga nya sampai habis mo. Jadi pertaniannya habis, peternakannya habis, kemudian keluarganya pun pada meninggal. Bayangkeun. Geus kitu awakna nu gering. Wah, beak deh. Geus gering awakna pada ngusir keluarga tidak bau. Cenah tah kan eta Nabi Ayub. Berarti ya, seorang yang beriman itu memang wah. Nya tadi surat seberapa anu ditaroskeun ku Pak Toto? Surat 29 ayat 2 dan 3. Jangan kamu menyatakan kamu beriman sebelum aku uji. Dan aku telah menguji orang-orang sebelum engkau. Eta teh cenah asbabun nuzulna teh saha? Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir itu melihat keluarganya disiksa oleh orang Quraisy gara-gara memeluk agama Islam. Itu kan. Bapaknya dibunuh, ibunya dibunuh, adik-adiknya dibunuh. Sesanya anjeunna Ammar bin Yasir. Bayangkeun. Aduh, hareupeun urang bari jeung ngabunuhna teh nya ya Allah. Sampai ka diancam. Kalau kamu tidak keluar dari agama Muhammad, kalau kamu tidak keluar dari agama Islam, bagian maneheun ayeuna paeh. Kan itu. Oh, nyalah saya iman cenah ka Lata, Uzza, Manat, Hubal cenah. Ieu nama. Tapi ieu nama henteu. Ada lungsur ayat. Itu. Ada turun ayat. Tah eta teh lungsur ayat eta oge Rasul menyatakan ketika beberapa sahabat di arah ruji nya tong makanya nyebatkeun iman saencan kami menguji orang-orang yang sebelum kalian cenah wah cek Rasul teh deui pan curhat ka Rasulullah ya Rasulullah keluarga abdi cenah sadayana maot bacakeun ayat ieu itu kemudian kata Nabi orang-orang sebelum kamu cenanya lebih dahsyat cenah ujianana saon aya anu diragaji di belah dua. Sret cenah diragaji di belah dua. Nabi Zakaria nya.
orang-orang sebelum kamu teh. Kemudian ada yang di naon? Dagingnya di ieu cenah geuningan. Nya, di koet ku alat ieu set tapi keur ngarangit dagingna teh dina ieu teh cenah. Sampai ka dina wah. Dahsyatnya ujian demi ujian. Wah, tegarlah cenah. Tanya Ammar bin Yasir teh tegar gitu sampai ka lungsur ayat lungsur. Ya, itu kan kadar keimanan seseorang yang diceritakan. Geuningan buktina ari anu ngarasakeun mah tenang we. Kumaha atuh da? Artinya apa? Ketika seseorang beriman, oh iya, udah. Ini adalah ketetapan Allah tadi. Bahwa dunia ini adalah tempat singgah. Ketika mereka pada pulang, ya kita pun akan pulang. Wah, dahsyatnya. Tah, kudu nepi ka kadinya hasil ngaji teh. Jeung pasti bakal eta teh sareha oge. Sok tiasa teu ngahindar. Bisa tidak menghindar coba. Nya. Oh, eta anu di naon? Anu dinangna dinengne nyeun imah teh baka dialus-alus. Sing inget eta imah bakal tinggalkeun. Alah nya. Nepikeun ka wah naon? Hayang boga mobil anu alus. Sing inget ta mobil teh. Bakal ditinggalkeun. Tah. Sampai harus ke sana gitu. Hasil ngaji teh kudu nepi ka dinya. Ibtala Ibrahim, sampai Nabi Ibrahim pun ketika di itu ya udah ini adalah ujian dari Allah. Maka Nabi Ibrahim jalan we gitu kan. Ya sampai ketika rek menyembelih oge teh diuji heula ku iblis teh. Ka istrina apa teh eta budak rek dibawa ka mana? Nah bawa ka mana rek dipencit. Wah, bae. Nah kunaon beuti pencit perintah Allah bae cenah perintah Allah malah ieu pamajikanana cenah teu beunang. Tuturkeun deui gitu kan. Ismail nu didoja. Apa teh ieu rek dibawa ka mana? Rek dipencit. Perih cenah dipencit teh. Gitu. Ah, cenah da perintah Allah. Apa terakhir ka Nabi Ibrahim sampai ka Nabi Ibrahim. Aduh eta budak anu dipenta-penta. Aduh eta budak anu ayeuna geus wujud, geus aya bari nyaah, bari bager, bari soleh ieu budak rek dipencit ku di dinya. Wah, diuji atuh. Mantong sia mun ceuk basa urang mah. Tah di baledogan teh lempar jumroh we jadi naon? Jadi ritual lempar jumroh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Baledog setan. Begitu balik ke Indonesia dikekeupan deui setanna. Sesama setan jangan saling mengganggu. Ya betul. Jadi hikmah ya di balik permasalahan ujian demi ujian. Ya. Baik sebagai penutup ya. Kita tutup dengan surat Al-Baqarah ayatnya 155 ya. Ya. 155 sampai 157. Penutup ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Sadaqallahul azim. Ketakutan, kelaparan, mereka itulah eta hungkulnya eta yang duren aya benang ya. Betul. Jadi ketika seseorang disebut sabar wa basyiris sabirin, orang yang sabar itu adalah orang yang mengatakan, "Ya, betul. Kita semua dari Allah akan kembali kepada Allah." Maka Allah menyatakan, "Ulaika alaihim salawat." Bagi mereka itulah orang yang mendapatkan keberkahan yang sempurna. Mun di dinya naon? Terjemahan teh? Memperoleh ampunan. Nah, ieu mah salawat. Salawat itu keberkahan. Ya, mir rabbihim warahmah dan kasih sayang. Jadi semakin diuji maka semakin disayang Allah. Nah, setelah ujian itu selesai, maka ada diganti. Cenah geuningan matak kata Nabi ketika mendapat musibah, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairin minha. Ya Allah, Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah, ajirni, jauhkanlah. Ajirna minan nar, bebaskan dari api neraka. Ajirni, bebaskan aku. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah, bebaskan aku dari musibah ini. Atau keluarkanlah aku. Peliharalah aku dari musibah ini. Wakhluf li khairin minha. Dan gantilah dengan yang lebih baik. Coba. Nah, bijil we, ganti-ganti yang lebih baik teh naon? Kanya hati Allah rahmat. Wa ulaika humul muhtadun. Ya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Nah, jadi benar lulus ujian teh gitu. Ya, berarti mudah-mudahan ya ujian Nabi Ibrahim ya terus ditempa dengan berbagai macam ujian, ternyata kita pun sebagai umat Nabi Muhammad SAW sama. Makanya ikuti milah Ibrahim supaya kuat dalam menghadapi berbagai macam ujian demi ujian. Demikian, alhamdulillah, mohon maaf atas kekurangan. Mari kita tutup dengan doa kifarat majelis yang akan menghapus dosa kita di majelis ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma
wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.